צו האלטן די משנה דף יט עמוד ב' אינגאנצן אונטן, ואין עושין תכשיטין לעבודת כוכבים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע בר' משה אירי עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, ואין עושין תכשיטין לעבודת כוכבים, מען טאר נישט מאכן קיין jewelry פאר א גוי, קטלאות וואלט געמיינט אזוי ווי א choker, basically א necklace, און נזמים, א bracelet, וטבעות און רינגלעך. רבי אליעזר אומר בשכר מותר אז בשכר וואלט געווען מותר. so פשוט לערנט מען פשט, וואס מיינט בשכר מותר? אז צו volunteer ן איז אסור צו טון פאר עבודה זרה, אבער טאמער דו ווערסט געצאלט, נישט געפערליך. ווייל תוספות jumps up right away זאגט ווי קען מען פארשטיין רבי אליעזר'ס פשט? ס'איז נישטא קיין שום סברה מתיר צו זיין צו מאכן jewelry פאר עבודה זרה לכתחילה, I don't care if you getting paid, ווי אזוי מעגסטו מאכן תכשיטים פאר עבודה זרה ממש? ממילא זאגט תוספות אז די ריכטיגע גירסא איז געווען פאר זיי אז ס'האט געפעלט פון די משנה די גאנצע מאמר ואין עושין תכשיטין ביז עד בשכר מותר. נאר די משנה וואס אונז האבן אין ירושלמי איז אויך נישט דא די חלק. אנדערע פוסקים ברענגן צו there's no היתר for it. תוספות ברענגט א אינטערסאנטע ראיה צו זיין שיטה אז דאס איז נישט ריכטיג. די רשי וואלט געדארפט מסביר זיין, רשי קומט דא פאר פשט. רשי בדרך כלל איז מסביר simple simple ווערטער, anything that's a little different וואלט רשי געדארפט מסביר זיין. אויף די ווארט קטלאות האט רשי גארנישט געזאגט, איז מסתבר אז די רשי האט אויך נישט געהאט די גירסא ממילא נעמט ער עס ארויס. די גרא נעמט אויך ארויס די גירסא. אבער די ב"ח לאזט די גירסא אזוי ווי ס'איז, און אנשטאטס שרייבן בשכר מותר זאגט ער שכרה מותר, דאס מיינט אזוי, even though ס'איז אסור צו מאכן תכשיטים פאר עבודת כוכבים, אבער בדיעבד האסט יא געטון איז עס מותר בהנאה, ס'וועט נישט זיין אסור בהנאה. זאגט די משנה ווייטער, אין מוכרין להם. דו פרעגסט מיך דא אזוי, דיבור המתחיל הגיע לכיפה. דא אויף די זייט, די דריטע תוספות פון אויבן. יא, פארוואס וואס פשט פארוואס נישט קיין continuation ווייס איך נישט, אבער מ'צייכנט צו צו די תוספות. ס'באלאנגט בעצם פאר דף טז עמוד א', אבער דא דא באלאנגט די תוספות, אבער ס'ליגט דא אויפן עמוד. יא. אין מוכרין במחובר לקרקע, מ'טאר נישט פארקויפן פאר קיין גוי ביימער אדער plants וואס זענען connected צו די ground, מ'וועט זען אין די גמרא אז די איסור תורה, מן התורה איז די איסור דווקא פאר קרקע ביימער אין ארץ ישראל, די משנה דף כ עמוד ב', דף כא עמוד א', זענען די חכמים, האבן די חכמים א מחלוקת, רבי יוסי האלט אז די איסור איז אויך אין חוץ לארץ, די רבי און רבי מאיר האלט אז ניין ס'איז נאר די חכמים האבן גוזר געווען אין חוץ לארץ, די איסור דאורייתא איזדווקא אין ארץ ישראל. so אין מוכרין להם במחובר לקרקע, מען טאר זיי נישט פארקויפן קיין קרקע ווייל מען טאר נישט געבן קיין קביעות'דיגע מקום פאר א גוי אין ארץ ישראל, און א בוים וואס איז מחובר לקרקע האט א דין אזוי ווי קרקע. אבל מוכר הוא משיקצץ, איינמאל מען האט עס אפגעשניטן איז נישט קיין פראבלעם, שנייד עס אפ, נאכדעם מעגסטו עס פארקויפן פאר א גוי. רבי יהודה אומר, רבי יהודה איז מיקל אפילו מער און ער זאגט, מוכר הוא על מנת לקוץ, אפילו אויב ער האט נאכנישט אפגעשניטן, אויב דער גוי נעמט זיך אויס א תנאי ער גייט עס אפשניידן immediately, וואלט עס שוין געווען מותר, it's not a problem. וואס איז די מקור אז ס'איז אסור צו פארקויפן פאר א גוי במחובר לקרקע? מנא הני מילי, וואס איז די מקור? איינציג פאר מ'גייט ווייטער, וואס וועט זיין מיט flowers? מעג מען פארקויפן פאר א גוי? וואס וועט זיין מיט ביימער? סתם regular bushes, מעג מען פארקויפן פאר א גוי אדער נישט? so ס'דא, לכאורה איז די זעלבע שמועס, לויט די וואס האלט אז מ'טאר נישט פארקויפן קיין ביימער, לכאורה וואלט מען נישט געמעגט פארקויפן קיין flowers אפילו אויך נישט. וואס וועט זיין מיט ביימער פאר קראצמעך? איז דאס included צו נישט? איז דא א נידון אין די פוסקים? אפשר דאס considered עבודה זרה ממש, קען זיין יעדע איינער וואלט מודה געווען אז ס'וואלט געווען אסור בכלל צו פארקויפן, פארגעס פון connected אדער נישט connected, דער בוים פאר עבודה זרה ממש קען זיין איז אסור לויט יעדע איינער. bottom line, מנא הני מילי, וואס איז דער מקור? י"ט עמוד ב', די לעצטע שורה, אמר רבי יוסי בר חנינא, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די דין פון עבודה זרה, ולא תחנם, דרש'נט מען די פסוק לא תתן להם חניה בקרקע, don't give them a parking spot אין קרקע כ' עמוד א', מ'דרש'נט עס כאילו ס'וואלט געשטאנען ולא תחנם, געב זיי נישט א פלאץ א קביעות'דיגע set, א קביעות'דיגע parking spot ווי זיי קענען פארקן, און די תורה לערנט אונז דא אז מ'טאר נישט געבן קיין קרקע אין ארץ ישראל פאר א גוי, טאמער ס'איז connected צו קרקע האט עס א דין אזוי ווי קרקע, ממילא טאר מען נישט connect ן, טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי אפילו ביימער וואס איז מחובר לקרקע. so די איסור תורה פון לא תחנם רעדט זיך זיכער אין ארץ ישראל, די משנה גייט רעדן שפעטער וואס איז די דין לגבי חוץ לארץ. פרעגט די גמרא האי ולא תחנם מיבעי ליה דארף איך האבן פאר א צווייטע לימוד, דהכי קאמר רחמנא, די תורה זאגט לא תתן להם חן, לא תחנם איז א לשון פון חנינה, מען טאר זיך נישט רעדן מיט א שיינע אופן פאר א גוי צו זאגן ווי שיין דער גוי איז, ווי שיין ווי שטארק ער איז, אזעלכע סארט זאכן וואלט מען נישט געמעגט זאגן, ס'איז א נתינת חן און ס'איז נישט available צו לערנען די איסור פון parking spots פאר א גוי. זאגט די גמרא אם כן אז די תורה רעדט נאר וועגן חנינה וועגן חן אליינס אזוי ווי די ווארט תחנם ליינט זיך, לימא קרא וואלט די תורה געדארפט שרייבן. fully מיט די complete vowels, ולא תחונם מיט א ו', מאי ולא תחנם ער שרייבט עס מיט א לשון פון חסר, ס'פעלט דא א ו', כאילו ס'וואלט געשטאנען ולא תחנם, שמע מינה תרתי גיי איך ארויסלערנען ביידע זאכן. פון די קריאה וויאזוי אונז האבן עס גייט מען דאס הייסט ולא תחנם גייט מען רעדן וועגן חנינה, די איסור פון חן, מ'געב נישט קיין חן פאר א גוי, היות ער שרייבט עס מיט די נישט ריכטיגע לשון ס'וואלט געדארפט שטיין מיט א ו' און ער שרייבט עס אן א ו', ולא תחנם א לשון פון parking, גיי איך ארויסלערנען ביידע זאכן אז מ'טאר זיי נישט געבן קיין שטיקעלע קרקע as well. פרעגט די גמרא ואכתי מיבעי ליה אפילו די לימוד וואס די תורה האט געשריבן תחנם מיט א אנדערע לשון אנדערש ווי אזוי מען ליינט עס דארף איך נאך האבן פאר א צווייטע לימוד, דהכי אמר רחמנא אזוי זאגט די תורה לא תתן להם מתנת חינם don't give them any freebies כאילו ס'שטייט ולא תחינם געב זיי גארנישט פאר בחינם without עפעס א benefit טאמער זי גייט ארבעטן בעסער פאר דיר די גויטע טאמער דיין ארבעטארער גייט קומען פאר א עקסטרע שעה ער גייט ארבעטן overtime that's not a problem אבער סתם אזוי זיך צו חנפ'נען צו א גוי דא האסטו א freebie here's lunch וואלט מען נישט געמעגט טון. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז עס קומט נאר צו זאגן די חלק פון חינם, לימא קרא וואלט די פסוק געדארפט שרייבן נאך מער מלא, וואלט געדארפט שטיין ולא תחנם מיט א י', וואס דאס וואלט געווען קלאר דווקא וועגן רעדן בחינם, מאי ולא תחנם אן קיין ו' און אן א י', שמע מינה כאילו האט מען דריי גאנצע לימודים. פון דעם וואס מען ליינט עס אזוי ווי אונז לייען עס ולא תחנם, געב זיי נישט קיין חן. פון דעם וואס די תורה האט עס געשריבן נישט געשריבן מלא מיט א ו', גיי איך זאגן ולא תחינם אז זאלסט נישט געבן בחינם, ולא תחנם גיי איך ארויסלערנען אז מ'טאר נישט געבן, וואס הייסט ולא תחינם זאלסט נישט געבן פאר free, ולא תחנם מיינט זאלסט נישט געבן קיין איסור חניה אין קרקע. תניא נמי הכי מ'האט אזוי געלערנט אפיציעל א ברייתא literally אלע דריי לימודים, לא תחנם, לא תתן להם חניה בקרקע געב זיי נישט קיין parking spot אין קרקע, דבר אחר לא תחנם, לא תתן להם חן זאג נישט ווי שיין זיי זענען, דבר אחר לא תחנם, לא תתן להם מתנת חינם, געב זיי נישט קיין זאכן פאר free. זאגט די גמרא מתנת חינם, די עצם שאלה וועגן געבן זאכן פאר א גוי סתם אזוי טאמער ס'איז מותר אדער אסור, תנאי היא איז א מחלוקת פון תנאים, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די פסוק זאגט לא תאכלו כל נבילה, נבילה מיינט א בהמה וואס איז נישט געשאכטן געווארן כשר'הייט, לאמיר זאגן מ'האט עס געטרייט צו שעכטן, אדער סתם אזוי מ'האט עס געשאסן, whatever it should be, מ'האט עס נישט געשאכטן כשר'הייט, דו טארסט עס נישט עסן. נאר די תורה געבט דיך דא instructions וואס זאלסטו יא טון, לגר אשר בשעריך תתננה, דאס געבן פאר די גר וואס וואוינט לעבן דיר, ואכלה ער קען עס עסן, או מכור לנכרי קענסט עס פארקויפן פאר א גוי. so פאר מען גייט ווייטער, וואס מיינט די גר אשר בשעריך? אשר בשעריך מיינט מען נישטא קיין גר צדק, מען רעדט וועגן א גר תושב, ער איז א גוי לכל הדעות, ער מעג וואוינען אין ארץ ישראל ווייל ער האט מקבל געווען די שבע מצוות שבני נח מצווה עליהם, אבער נבילה איז נישט פון די ז' מצוות so ער מעג וואוינען לעבן דיר, א גר תושב האט citizenship אבער ער טאר נישט עסן, אבער ער מעג ער מעג עסן טרייפענע פלייש. so די פשוט פשט פון פסוק אין לי ווייס איך נאר, לאמיר קוקן, ביי די גר שטייט די לשון תתננה קענסטו עס געבן, ביי די גוי שטייט מכור קענסטו עס פארקויפן, so פשוט וואלט איך פארשטאנען אין לי אלא לגר בנתינה באקומען פאר free, ולעובד כוכבים במכירה קענסט עס פארקויפן פאר א גוי. וויאזוי ווייסטו אז לגר במכירה פארקויפן פאר א גר מנין אז ס'אויך מותר? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגר תתננה או מכור, די פסוק שרייבט די מכירה אויף א פלאץ ווי איך קען גיין רוקן די comma אביסל כאילו אלעס גייט ארויף אויפן גר, אז די גר תושב קענסטו געבן סיי בנתינה סיי במכירה, איך לייג די comma פאר די נכרי כאילו ס'וואלט געשטאנען אין פסוק לגר אשר בשעריך תתננה או מכור, האסט א choice וואס צו טון מיט די גר, קענסט עס אים געבן פאר free אדער קענסט עס אים פארקויפן. ולעובד כוכבים בנתינה, וויאזוי ווייסטו אז דו קענסט עס פארקויפן פאר, דו קענסט עס געבן פאר free פאר די גוי, מנין? תלמוד לומר שטייט אין פסוק תתננה והאכלה או מכור לנכרי, again we're moving it over אזוי ווי אלעס וואלט געשטאנען לגבי די נכרי, אז כאילו ס'וואלט געשטאנען תתננה והאכלה או מכור, פאר וועמען? לנכרי, קענסט געבן ביידע אופנים וואלט געווען מותר ביי א גוי. bottom line, ביידע זענען מותר סיי פאר א גר סיי פאר א גוי. נמצא אתה אומר קומט אויס אז אחד גר ואחד עובד כוכבים, ביי ביידע מעגסטו געבן א נבילה, בין בנתינה בין במכירה דברי ר' מאיר. so ר' מאיר האלט everything איז מותר, די זעלבע rights סיי פאר א גר תושב סיי פאר א גוי. רבי יהודה אומר ניין, דברים ככתבן, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ביי די גר שטייט שטייט נאנט צו די נתינה, דווקא דאס איז מותר צו געבן פאר א גר, פאר free, טארסט נישט פארקויפן פאר א גר, ולעובד כוכבים דווקא במכירה, קענסט עס אים נישט געבן פאר free, מען טאר נישט געבן פאר א גוי קיין שום מתנה בחינם, אזוי האלט רבי יהודה. זעהן מיר. זעהן מיר אז די דין מתנת חינם פאר א גוי איז א מחלוקת פון תנאים. לויט ר' מאיר האט די תורה מתיר געווען it's not a issue, לויט רבי יהודה האט עס די פסוק גע'אסר'ט. די ברייתא וואס אסר'ט א מתנת חינם פאר א גוי ווייל לא תחנם גייט מוזן גיין אזוי ווי רבי יהודה, נישט אזוי ווי ר' מאיר. ווייל די מפרשים פרעגן, פארוואס האט רבי יהודה געדארפט שרייבן צוויי פסוקים צו אסר'ן א מתנת חינם פאר א גוי? לגבי נבילה שטייט דאך אויכעט, סיי לגבי נבילה און סיי לגבי ולא תחנם. האסט צוויי לימודים basically לויט רבי יהודה טארסט זיי נישט געבן פאר free, why do we need two פסוקים אויף דעם? so תוספות ענטפערט אז איך דארף האבן סיי אז מיט דעם וואס מען שרייבט ביידע אז ווען דו געסט פאר א גוי זאל זיין סיי א איסור לאו זאלסט זיי נישט געבן און סיי א איסור עשה, די לא תחנם איז א לאו, די מכור לנכרי דווקא פארקויפן איז משמע דווקא במכירה נישט בנתינה, דאס איז א לאו הבא מכלל עשה וואס די דין איז אזוי ווי א עשה, so ס'האט א דין אזוי ווי א עשה נישט אזוי ווי א לאו, קומט אויס א נפקא מינה אויב ס'איז א לאו אדער א עשה, ווייל פאר א לאו באקומט מען מלקות, פאר עשה באקומט מען נישט קיין מלקות. וואס א נפקא מינה אז ס'איז אויכעט א עשה? לאמיר זאגן ס'איז דא א פאל, א איד קען מקיים זיין א מצוות עשה, אבער נאר אויב ער גייט עובר זיין אויף די לאו פון לא תחנם. די only way מקיים צו זיין די מצוות עשה, whatever די היכי תמצא וועט זיין, איז נאר טאמער ער איז עובר די איסור פון לא תחנם. so טאמער ס'וואלט געווען א לאו אליינס וואלט איך געזאגט, דער כלל פון עשה דוחה לא תעשה. היות ס'איז אויכעט א עשה, אין עשה דוחה לא תעשה ועשה, ממילא גייט עס נישט קענען מדחה זיין. ס'איז א גרויסע נפקא מינה די ramifications להלכה צווישן די צוויי. נאר פרעגט די גמרא לכאורה שפיר קאמר ר' מאיר, ר' מאיר האט דאך לכאורה זייער גוט געזאגט, זיין דרשה שטימט זייער גוט, היות די פסוק האט געלייגט די נתינה און די מכירה צווישן די גר און די נכרי איז כאילו, either way איז fine, קענסט סיי פאר א גר סיי פאר א גוי מעגסטו טון ביידע, פארוואס האט געקרענקט רבי יהודה, פארוואס האט ער נישט געקענט לערנען אזוי ווי ר' מאיר? רבי יהודה אמר לך, רבי יהודה וועט דיך זאגן, אי סלקא דעתך כדקאמר ר' מאיר, אויב ס'איז אמת, אזוי ווי ר' מאיר האט געזאגט, אז היות די פסוק האט געשריבן צווישן נתינה און מכירה, ביידע, צווישן, לגבי איז ביידע זענען applicable סיי פאר א גר תושב סיי פאר א גוי, לכתוב רחמנא וואלט די תורה געקענט שרייבן, תתננה והאכלה ומכור, שרייב א ו' המחבר ביידע צוזאמען, anything וואלט געווען מותר, די פאקט אז מ'האט אריינגעשריבן א או דארט אין א מיטה, אינמיטן, איז like splitting it. שמע מינה זעסטו פון דעם לדברים ככתבן הוא דאתא דווקא, דאס הייסט נבילה פאר א גר תושב only for free, פאר א גוי דווקא במכירה און נישט פארקערט, איך וויל נעמען די געלעגנהייט און באדאנקן ר' צבי, ער איז special געקומען, מען האט אנגעהויבן דעם גאנצן עלנד אליין, ער האט רחמנות געהאט אז ס'זאל נישט זיין דא אזוי איינער רעדט צום וואנט, ברוך השם אנדערע אידן האבן אויך רחמנות געהאט, we appreciate everybody exclusively. זאגט די גמרא ור' מאיר, וואס וועט דיך ר' מאיר ענטפערן אויף דעם, וועט ער זאגן אהי דער אוי קומט דיך צו זאגן דאס איז סדר הדברים, להקדימה נתינה דגר למכירה דעובד כוכבים, דו האסט דא א שטיקל נבילה, האסט א choice וואס צו טון דערמיט, you have two options, אדער קענסטו עס געבן פאר א גר פאר free, אדער קענסטו עס געבן פאר א גוי מיט פארקויפן, now everybody, יעדער בעל הבית וואלט געזאגט לאמיך עס פארקויפן פאר די גוי, I'll pocket a few hundred dollars, אבער די ווארט אוי זאגט ניין, ס'דא א דווקא'דיגע סדר, קודם געב עס פאר א גר פאר free, און נאכדעם טאמער האסט נישט קיין גר עס צו געבן א גר תושב, דעמאלס מעגסטו עס פארקויפן, ווייל די פסוק זאגט לגר אשר בשעריך תתננה, option one, די original וועג וואס צו טון דערמיט, געב עס פאר די גוי, אוי דו האסט נישט קיין option, דעמאלס קענסטו עס פארקויפן פאר א גוי, נאר געב עס פאר א גר און טאמער נישט קענסטו פארקויפן פאר א גוי. קומט דאך זייער אינטערסאנטע זאך, א מענטש האט א choice צו געבן בחינם פאר גר תושב אדער פארקויפן פאר א גוי, ביסט עס מחיוב צו געבן פאר די גר פאר free, you gonna lose out commission, you losing out money, you not getting paid for it, געב עס אים פאר free. אבער תוספות פרעגט א קשיא, אונז זעט מען נישט קיין ערגעץ אזא סארט זאך, נישט נאר ביי א גר תושב, אפילו ביי א full fledged איד, איינער וואס גייט אין מקווה דריי מאל א טאג, אויב איינער וויל אים געבן געלט, און ער וויל נישט פארפאסן, ער וויל נישט צאלן דערפאר, איינער האט א treadmill, ער האט א choice עס אדער צו געבן פאר קופת עזרה במתנה, אדער ער קען עס פארקויפן פאר א גוי, איז ער מחיוב מפספס צו זיין to lose the money? Why? דו ווילסט נישט צאלן איז נישט, איך האב א customer וואס איז גרייט עס צו צאלן, ער האט ארויפגעלייגט אויף Craigslist און ער קען באקומען אפאר דאלער דערפאר, פארוואס זאל ער נישט מעגן? ער מוז עס געבן פאר קופת עזרה פאר free? זאגט תוספות היות מען רעדט דא וועגן נבילה, און לאמיר געדענקען נבילה אמאליגע צייטן without any freezer space, without any prolonged, it was אדער גייסטו קעיר נעמען דערפון היינט אדער איז עס גארנישט ווערד, so there was very little value for it, און ס'איז נישט געווען ווי די אידן האבן געוואוינט איז נישט געווען אזויפיל גוים, פאר די גר תושב איז עס ווערט אסאך, אויב אזוי יא, זיי מוותר אפאר דאלער, פאר דיך איז נישט קיין גרויסע ריווח, פאר די גר תושב איז עס אסאך, געב עס אים. אבער אין הכי נמי, זאגט תוספות, אויב וועט עס זיין א הפסד גדול, לאמיר זאגן היינטיגע צייטן מיט די freezers, איז ער נישט מחיוב, ער האט א דין אזוי ווי רעגולער ביזנעס, ביסט נישט מחיוב מפספס צו זיין, דו מעגסט עס, קענסט עס פארקויפן פאר גוים, קענסט עס לייגן מיט dry ice, קענסט עס ship ן cross country, מעגסט עס פארקויפן, עס איז נישט קיין פראבלעם, וועט אבער דארפן דן זיין וואס הייסט א דבר חשוב גענוג אז ער דארף נישט פארלירן. א similar שאלה, וואס איז א חילוק צווישן א דבר מועט צו א דבר חשוב? ס'דא א מצוה מחזיק צו זיין א איד, צו שטיצן א היימישע איד, נאר אויב די איד פארקויפט סאך טייערער ווי די גוי, ביז ווי ווייט דארף מען גיין? so אויב ס'איז א דבר מועט, געב עס פאר די איד, אויב איז עס א דבר חשוב, א גרויסע amount, again מען דארף דן זיין וואס מיינט א דבר חשוב, דארף מען צו פארלירן און מען דארף פרעגן, יש לדון בכל דבר, וואס איז די ריכטיגע amount. סתם אזוי, מען רעדט שוין וועגן די online payments, האב איך באמערקט א אינטערעסאנטע זאך, אז. אסאך מאל ווען מען return ט א product, טאמער פרעגט פרעגט דיך פארוואס return סטו עס, טאמער שרייבסטו אז I bought the wrong item, גייען זיי דיך charge ן א stock א restocking fee. טאמער דו גייסט שרייבן אז it was broken or didn't work properly, גייען זיי עס צוריק נעמען פאר free. נאר אמאל קען מען באמערקן אז ס'איז א אידישע seller. טאמער ס'איז א אידישע seller דארף מען אכטונג געבן צו שרייבן די אמת. טאמער ס'ארבעט נישט, טאמער ס'איז צובראכן מעגסטו עס return ען, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער זיך צו שפארן די 7 דאלער, די 10 דאלער, די restocking fee, whatever it is, די ווייס איד, אדער אפילו ס'איז דא א מעגליכקייט ס'איז א איד, ס'איז א הארבע שאלה, איך ווייס, דארף אמת'דיג דן זיין, מעג מען עס, וויאזוי מעגסטו צו save ן אפאר דאלער טאמער דו מעגסט שפילן מיט הלכה, און לאמיר געדענקען ס'איז נישט ווערט צוריק אראפצוקומען, ס'איז א לאנגע וועג מגולגל צו ווערן, די roads are not so smooth, it's even worse than די FDR, so it might be כדאי, זיי מוותר, האב אינזין, דו טוסט עס פאר א זכות, זאלסט געהאלפן ווערן מיט whatever דו דארפסט, און דעם זכות זאל יעדער געהאלפן ווערן מיט וואס מ'דארף. אל רבי יהודה, רבי יהודה גייט ענטפערן אויף דעם, כיוון דגר אתה מצווה להחיותו, ס'דא א מצוה זאלסט מחזיק זיין א גר, דער פסוק זאגט גר ותושב וחי עמך, you gotta support דיין ערליכע גוי'אישע neighbors, אויב אזוי וכנעני א גוי אי אתה מצווה, דווקא א גר וואס היט ז' מצוות אי אתה מצווה להחיותו, אויב אזוי להקדים לא צריך קרא, דארף איך שוין נישט האבן קיין פסוק אז קודם קומט די גר, אוודאי קומט די גר קודם, דו דארפסט אים support ן, דארפסט עס אים געבן, נאר וואס דען, ס'שטייט די ווארט אוי, צו מאכן א חילוק, ס'דארף דווקא זיין אויף די אופן, די גר דארף זיין בנתינה, די גוי דארף זיין במכירה. ס'איז געשטאנען די ברייתא דבר אחר ולא תחנם, לא תתן להם חן, don't refer to them אין א שיינע וועג, אין א חינות'דיגע וועג, כאילו דו ביסט jealous פון זיי, you respect them, רעד נישט צו זיי. זאגט די גמרא, מסייע ליה לרב, אונז האמיר פון דעם א ראיה צו רב, דאמר רב, אסור לאדם שיאמר כמה נאה עבודת כוכבים זו, ווי שיין די גוי'אישע פרוי איז. now די מפרשים זענען busy, די גאות יעבץ זאגט right away, מיינט נישט דווקא קוקן אויף א פרוי, א גוי'אישע פרוי, ווייל מען רעדט בכלל וועגן א גוי, נאר וואס דען, די מידת יופי בדרך כלל refers to א פרוי, ס'איז נוגע applicable to a male as well, איך זאג נישט ווי שיין א גוי איז. now פארוואס טאקע נישט? ווייל ווען מען לויבט אויס די גוים און מען זאגט ווי שיין זיי זענען, somehow subconsciously קוקט מען עס נאך מער און מען ווערט addicted, מען ווערט נענטער און נענטער, מען וויל זיי נאכמאכן, און ממילא שרייבט דער רמב ם להלכה מען טאר נישט דערציילן די שבח פון א צורה פון א גוי, בכלל זיכער נישט בשבח מעשיהם אדער מחבב צו זיין דבר מדבריהם, stay away, רעד נישט פון די גוי, קוק אים נישט נאך, שטיי אוועק, you won't get into trouble. און based אויף דעם איז דא א real issue לכאורה, based אויף די גמרא, וויאזוי מען באשרייבט היינט אין magazines, אידישע magazines, די שבח פון generals, פון פארשידענע גוי'אישע מלחמות, פון investigative זאכן, whatever ס'זאל זיין, מען דערציילט ווי קלוג זיי זענען, ווי מען האט געכאפט א פרט, אפילו, פארגעס פון pictures, let's not talk about די issue פון pictures, we'll get to that in a moment. סתם דערמאנען די שבח פון גוים, whatever form or format it should be, לכאורה וואלט געווען א פראבלעם. נאר לגבי pictures, שטייט אין די גמרא מגילה דף כ"ח עמוד א', אסור להסתכל בפני אדם רשע, צו קוקן אויף א picture, מעיין זיין די צורה פון א רשע, איז א פראבלעם. אז סתם צו געבן א בליק wouldn't be a problem, צו מעיין זיין, study it, would be a issue, so די עצם כתיבה, באשרייבן א גוי, לכאורה האסטו די issue פון לא תחנם זאל זיי נישט געבן קיין חן. די חתם סופר, די וואך אין די פרשה אויפן פסוק הן עם לבדד ישכון ובגוים לא יתחשב זאגט ער, די מציאות האט געוויזן אלע יארן, ווען אידן האבן געוואוינט צווישן גוים, they were separated, האבן זיי respected די אידן, זיי האבן זיך אויפגעפירט מיט דרך ארץ כלפינו. מ'זעט אין מצרים, ויהי שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם, right? זענען געווען, מ'האט געקענט זען זענען אידן, they dressed differently, מ'האט זיי געזען, און זיי האבן דארטן מצליח געווען. אבער ווען ס'איז געווען פארקערט, מ'האט זיך אויסגעמישט, מ'האט זיך נאכגעגאנגען מיט זיי אין די stadiums, אין די theaters, whatever it should be, האבן זיי חוזק געמאכט, זיי האבן זיך פארעקלט פון אונז, זיי האבן אונז פיינט געהאט, אזוי האט מען געזען אין Germany, ס'איז געווען די most אויסגעמישטע פלאץ, די מערסטע וואס מ'איז נאכגעגאנגען בחוקותיהם, די most assimilated פון any אנדערע פלאץ, דארט איז געווען די מערסטע הריגות. וואס נעשט מער ווי היינטיגע צייטן די colleges, די לעצטע יאר וואס מ'האט געזען, וואס מער מ'איז געווען, וואס מער ליבעראל די colleges איז געווען, אלץ גרעסער געווען די שנאה כלפי די אידן. דאס איז הן עם. ווען איז די אידן considered א פאלק פאר זיך און מען רעכנט זיך מיט זיי אזוי ווי א חשוב'ע פאלק? ווען ס'איז לבדד ישכון, זיי לעבן separate, זיי מישן זיך נישט אויס מיט די גוים. אבער ובגוים, אויב מען מישט זיך יא אויס מיט די גוים, דעמאלס לא יתחשב גייט מען זיך בכלל נישט רעכנען מיט זיי, זיי זענען בכלל נישט considered קיין חשוב'ע מענטשן. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. מעשה ברבי שמעון בן גמליאל, די גרויסע נשיא פון כלל ישראל, imagine, שהיה על גבי מעלה בהר הבית, לאמיר געדענקען די הר הבית איז געווען אויף א זייער steep בארג, so צו ארויפצוגיין סתם קריכן אויף די שיפע בארג איז זייער זייער שווער, האט מען געלייגט דארטן steps ס'זאל זיין גרינגער ארויפצוגיין. וראה עובדת כוכבים אחת נאה ביותר, געזען גאר א שיינע פרוי, א גוי'אישע פרוי, אמר האט ער אויסגערופן, מה רבו מעשיך ה'. זאגט די גמרא, און actually ואף רבי עקיבא איז אויך געווען א similar story, ראה אשת טורנוסרופוס הרשע, ער האט געזען די פרוי פון טורנוסרופוס דער רשע, רק האט ער געשפיגן, שחק, ער האט געשמייכלט, ובכה, און ער האט געוויינט. וואס איז דארטן פארגעגאנגען? טורנוסרופוס איז געווען דער מושל, דער רוימישער מושל אויף ארץ ישראל בשעת אנדריאנוס איז געווען דער קייזער. די ראשונים ברענגען א ענין פון אגדה וואס מ'זעט וואס איז געווען די מעשה דארטן מיט רבי עקיבא מיט זיין פרוי. רבי עקיבא האט געהאט אסאך וויכוחים מיט טורנוסרופוס אין front פון די קייזער, און האט אים אלעמאל געוואנען, און דער טורנוסרופוס איז אוועקגעגאנגען פארשעמטערהייט. איינמאל איז טורנוסרופוס אהיימגעקומען אינגאנצן depressed, ער איז געווען צובראכן, די פרוי פרעגט what happened? זאגט ער אז ער האט פארלוירן another debate צו רבי עקיבא אין front פון די קייזער. זאגט די פרוי איך האב איין עצה פאר דיר, איך גיי טון א עצה, רבי עקיבא איז gonna lose favor אין די אויגן פון די אייבערשטער, ווי אזוי? זי גייט אים איבעררעדן צו טון א עבירה, און ממילא עט ער פארלירן זיין status אלס חשוב'ע איד ביים אייבערשטן, און ממילא she is asking permission from her husband, לאמיך גיין זינדיגען מיט אים, האט טורנוסרופוס מסכים געווען whatever איז just get rid of him, די פרוי האט זיך אנגעטון זייער זייער שיין, זי איז געגאנגען פאר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט איר געזען, איז זאגט די ברייתא דא וואס איז געשען, ער האט געשפיגן, ער האט געשמייכלט און ער האט געוויינט. האט די פרוי געפרעגט, וואס האסטו דא געטון? Explain to me what you just did. האט רבי עקיבא געזאגט, איך וועל דיך מסביר זיין צוויי parts, די דריטע גיי איך נישט מסביר זיין. ער האט מסביר געווען די שפייען און די וויינען. אבער די שמייכלען האט ער נישט מפרש געווען. וואס איז געווען די reason אויף דעם? רק ער האט געשפיגן שהיתה באה מטיפה סרוחה, יעדע מענטש קומט פון א טיפה סרוחה, so ס'איז א עקלדיגע זאך. שחק ער האט געשמייכלט, דאס האט ער איר נישט דערציילט, דעתידה דמגייר, זי גייט eventually זיך מגייר זיין, ונסיב לה, רבי עקיבא אליינס גייט חתונה האבן מיט איר obviously כשר'ערהייט. נאר די חלק האט רבי עקיבא נישט מגלה געווען. נאר וואס דען, שפעטער האט זי האט געזען, זי האט חרטה געהאט based אויף וואס ער האט זי געזאגט, האט זי געפרעגט ער קען דאך תשובה טון, האט ער געזאגט אוודאי, איז זי געגאנגען זי האט זיך מגייר געווען, און eventually האט ער חתונה געהאט מיט איר. בכה האט געוויינט, דהאי שופרא בלע עפרא, די אזא שיינע צורה גייט eventually אריינגיין אין די ערד נאכדעם וואס זי וועט שטארבן און ס'וועט אינגאנצן פארשימלט ווערן, עד כאן הברייתא. אבער וואס זעען מיר פון דעם? תנאים, גרויסע תנאים, די נשיאים פון כלל ישראל, די גרויסע רבי עקיבא, מי לנו גדול פון רבי עקיבא, האבן משבח געווען די שיינקייט פון גויים. וויאזוי פארשטייט מען דאס מיט די פסק פון רב אז מען טאר נישט זאגן די שיינקייט פון די גויים? זאגט די גמרא ורב, רב האט דאך געשריבן אז ס'איז אסור, עט ער זאגן אודויי הוא דקא מודה, ער האט געלויבט די אייבערשטער, קוק וואסערע שיינע בריאות האסט באשאפן, נישט אז ער האט געזאגט צו די מענטש you're beautiful, אויב אזוי סתם אזוי קוקן אויף א גוי איז אסור, זאגן אז א גוי איז שיין איז אויכעט אסור, דא זעהן מיר די גדולים האבן עס געטון, they were talking צו הקדוש ברוך הוא. דאמר מר, אונז האבן געלערנט אויבן, הרואה בריאות טובות, איינער וואס זעט שיינע בריאות, אומר זאגט ער, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שככה ברא בעולמו, אזוי האסטו באשאפן אין די וועלט, האסט you did a wonderful job, די משנה ברורה שרייבט להלכה היינטיגע צייטן ווען מען זעט שיינע זאכן, זאל מען זאגן אן שם ומלכות שככה ברא בעולמו, ברוך שככה ברא בעולמו. תוס' ברענגט דער ירושלמי אז ס'נישט קיין קאמפלימענט צו דער פרוי, אפילו ווען מ'זעט א שיינע קעמל, א שיינע קי, זאג אויכעט, שבח והודאה פארן אייבערשטן, ברוך שככה ברא בעולמו, האסט געבויט אזעלכע שטארקע, powerful, שיינע חיות, אדרבה, לויב די אייבערשטער ווען דו זעסט א שיינע זאך, use די opportunity צו לויבן די אייבערשטער. פרעגט די גמרא, דו האסט יעצט דערציילט א מעשה, צוויי תנאים, גרויסע תנאים האבן געקוקט אויף א גוי'אישע פרוי, לאסתכולי מי שרי מעג מען בכלל קוקן אויף א פרוי? מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, די פסוק זאגט ונשמרתם מכל דבר רע, לערן איך ארויס שלא יסתכל אדם באשה נאה, נישט נאר א חתונה געהאטע פרוי, ואפילו פנויה, אפילו א מיידל, ס'איז נישט קיין אשת איש, טארסטו נישט קוקן, און ביי אשת איש איז אויך אסור, ואפילו מכוערת, אפילו זי איז נישט שיין, נישט נאר ווען זי איז שיין, כ כ עמוד בית, ולא בבגדי צבע של אשה, נישט קיין שיינע בגדים פון די פרוי, אפילו ווען זי טראגט עס נישט, ס'ליגט אויף די couch, זאלסטו אויך נישט קוקן, ווייל דאס גייט מעורר זיין זאלסט טראכטן וועגן די פרוי וואס טראגט די קליידער. ולא בחמור ולא בחמורה, טאמער ס'דא א חמור מיט א חמורה that are mating, טאר מען נישט קוקן, ולא בחזיר ולא בחזירה, ולא בעופות, אפילו פייגלעך בזמן שנזקקין זה לזה וואס זענען עוסק אין תשמיש, טאר מען נישט קוקן ווייל ס'איז מעורר צו הרהור. מען טאר נישט קוקן ביי די אלע, ואפילו מלא עיניים כמלאך המוות, ס'איז א אינטערעסאנטע מימרא, אפילו ער איז פול מיט אויגן אזוי ווי דער מלאך המוות. נאר די מפרשים זענען מסביר וואס מיינט דאס, אפילו א מענטש זאגט וואס ווילסטו פון מיך, ס'איז נישט מעגליך איך זאל מיך היטן, איך האב פול מיט אויגן, וואו איך גיי זעה איך זאכן וואס איז אסור, איך קען מיך נישט קאנטראלן, דו האסט א חיוב זיך צו היטן, דו האסט נישט קיין ברירה, ביסט א ערליכע איד, מוזטו, אפילו האסט פול מיט אויגן, דו קענסט נישט צומאכן, יו קענט קאנטראל יורסעלף, דו האסט א אחריות דאס צו טון. רבי דוד שמואל האט געזאגט בדרך צחות אביסל, די מלא עיניים איז אביסל מרמז אויף זמנינו, אמאליגע יארן, מ'איז געגאנגען אין גאס האט מען אנגעטון די sunglasses, מ'האט זיך אראפגעבויגן מיט א האגן בויגן קאפעליטש, און מ'האט זיך געהיטן די אויגן. היינטיגע צייטן, דו קענסט זיצן ביי דיר אינדערהיים, קענסט זיצן ביי דיר אין די אפיס, האסט cameras פון אלע זייטן, מלא עיניים all over wherever you go, און קענסט זען די גאס פאר די אויגן, you have a problem. So די מלא עיניים איז talking to our times, ווען מ'דארף אכטונג געבן אפילו ווען דו זיצט אין אפיס, בשעת דו קוקסט אינדרויסן, מ'זעט א פרוי, קוק אוועק, דו האסט נישט וואס צו קוקן. אמרו עליו על מלאך המוות, אמרו עליו על מלאך המוות שכולו מלא עיניים. האבן האט דערמאנט דא עפעס וועגן די מלאך המוות, זאגט מען אז ער איז געווען פול מיט, ער איז פול מיט אויגן, בשעת פטירתו של חולה, בשעת דער חולה גייט גרייט זיך אוועקצוגיין פון דער וועלט, עומד מעל מראשותיו, שטעלט זיך אוועק דער מלאך המוות פון צוקאפנס, וחרבו שלופה בידו, און זיין שווערד איז ארויסגעשלעפט גרייט דארטן, וטיפה של מרה, א טיפה של poison, תלויה בו האט ער דארטן אויף די עק פון די שווערד, כיון שחולה רואה אותו, דער חולה גייט זען דער מלאך המוות מיט די טויזנט אויגן, איז right away מזדעזע, דערשרעקט ער זיך זייער שטארק, ופותח פיו מרוב פחד מאכט ער אויף די מויל, וזורקה ער שפריצט אריין די poison לתוך פיו, ממנו מת, פון די טראפ שטארבט די מענטש, ממנו מסריח, פון די טראפ ווערט די body decompose און צייטן שמעקן נישט גוט, און ממנו פניו מוריקות ווערט די פנים discolored. אויב אזוי היות ס'אסור צו קוקן אויף פרויען, וויאזוי האט ר' שמעון בן גמליאל רבי עקיבא געקוקט אויף די גוי'אישע פרויען און נתפעל געווארן פון די שיינקייט? זאגט די גמרא ס'איז נישט געווען געפלאנט, ס'איז נישט געווען מיט א כוונה, נאר וואס דען, קרן זווית הוה, ס'איז דאך געווען א turning פון א corner, ער איז ארויף געקומען, ער האט almost אריינגעבאמפט אין איר, ממילא האט ער געזען, ער איז געווען א אונס, נישט אז ער האט געקוקט. סתם רעד איך וועגן דעם לוי עיניים, כ'דענק מיין כיתה ב' רבי האט געהייסן ר' פנחס ווידער, דער לינזער רב'ס זון, ער האט דאמאלס, מ'האט דאמאלס אנגעהויבן דאווענען שמונה עשרה, האט ער דערציילט, ס'ליגט מיר נאך אין די ביינער, אז ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט קומט די מלאך המוות פול מיט אויגן און יעדע מאל מ'קוקט ארויס פון שמונה עשרה ווערט באשאפן נאך א אויג. כ'ווייס נישט פון ווי די מקור דערצו איז, א מדרש הנעלם צו איך בין זיכער ער האט געזאגט האט ער א גוטע מקור אבער ס'האלט היינט אפאר יאר שפעטער so איך try נאך אלץ נישט ארויסצוקוקן. שטייט ווייטער מ'זאל נישט קוקן אויף קיין פרוי ולא בבגדי צבע של אשה אפילו נישט אין געפארבטע קליידער פון א פרוי. אמר רב יהודה אמר שמואל, די ברייתא מיינט צו זאגן מ'טאר נישט קוקן אין די בגדי צבע אפילו שטוחין על גבי כותל ס'ליגט אויף די וואנט, די פרוי טראגט עס נישט, איז אויך אסור צו קוקן דערויף, פארוואס? ווייל ס'ברענגט צו צו הרהור. אמר רב פפא, נישט סתם אזוי איז אסור צו קוקן אויף א קלייד, ס'רעדט זיך ובמכיר בעליהן ווען ער ווייסט די owner פון די קלייד, אין other words ער קענט די פרוי, ער דערקענט די פרוי וואס טראגט די קלייד, דאמאלס גייט ער קוקן אויף די קלייד און ער גייט זיך דערמאנען וועגן די פרוי, ער וועט צוקומען צו הרהור. but צו קוקן אויף בגדי נשים וואס ער קען נישט די owner דערפון, דאמאלס די קלייד אליינס איז נישט מעורר קיין תאווה און ממילא wouldn't be a issue. נאר צו קוקן וואס איז היינטיגע צייטן מען גייט אדורך א ladies clothing store איז דא דא די mannequins אנגעטון מיט קליידער איז עס א פראבלעם אדער נישט? so היות ער קען נישט די באלעבאס דערפון לכאורה wouldn't be a problem. די פראבלעם איז היות ס'איז אויף א mannequin וואס האט די body shape פון א מענטש קען מען יא צוקומען צו הרהור און ממילא would be a issue. די אמאליגע געשעפטן וויאזוי מ'פלעגט אויפהענגען א hanger וואס האט געטראגן די קלייד okay wouldn't be a problem וואלט געווען מותר. היינטיגע צייט מיט mannequins לכאורה איז א פראבלעם. די זעלבע זאך איז ווען מען קויפט wedding קליידער, חתונה קליידער און ס'איז second hand, די פרוי וויל ווייזן די מאן א picture פון איינער וואס טראגט עס, would be a issue, טאמער דו זעסט די פרוי would be a problem, ס'איז א family member, דו ווייסט ווער די פרוי איז, קענסטו צוקומען צו הרהור, could be a issue. Now טאמער דיין פרוי האט עס אנגעטון, האסטו שוין מבטל געווען די פריערדיגע און אפילו האסט געוואוסט ווער עס איז, that wouldn't be a issue anymore, לכאורה, אזוי האט ר' דוד שמואל געזאגט, איך זאל נישט זאגן זיין נאמען so איך זאג עס נישט אין זיין נאמען אבער לכאורה האט אזוי ארויסגעברענגט. אמר רבא, דייקא נמי, מ'קען לכאורה מדייק זיין אין די ברייתא as well. פארוואס? דקתני אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, ולא בבגדי צבע של אשה. סתם ווען ס'שטייט בגדי צבעונין, די רעביס זענען געגאנגען קאלירטע בעקישעס, סתם מענטשן זענען געגאנגען שווארצע בעקישעס, ווער גייט קאלירטע בעקישעס? ולא קתני ולא בבגדי צבעונין. פארוואס האט נישט plain געקענט שטיין בבגדי צבעונין? איך וואלט געוואוסט דו רעדסט וועגן פרויען, פרויען גייען געפארבטע קליידער. אלא מאי איך לייג צו די ווארט של אשה איז ווייל דו ווייסט ווער די פרוי איז, that's the problem. שמע מינה האסטו א ראיה ווען ס'ליגט סתם אזוי אויפן וואנט wouldn't be a issue, דו ווייסט ווער די פרוי איז דאס קען זיין א issue. א issue, no pun intended. אמר רב חסדא, הני מילי, די ווערטער אז מ'טאר נישט קוקן אויף געפארבטע קליידער פון א פרוי איז דווקא בעתיקא, מ'האט עס שוין געטראגן, און דו ווייסט ווער די פרוי איז, that's when you getting into trouble. אבל בחדתא ס'איז brand new, קיינער האט עס נאכנישט געטראגן, לית לן בה, there's no issue צו קוקן דערויף, גייסט נישט צוקומען צו קיין הרהור. א קלייד אליין איז א פראבלעם צו קוקן? טאמער ס'ליגט אויף א hanger, א brand new קלייד wouldn't be a issue. Used אויב דו ווייסט ווער ס'איז, במכיר בעליהן, ווער דו ווייסט ווער ס'האט עס געטראגן, אדער דו קענסט די פרוי, so ווען דו גייסט קוקן אויפן קלייד גייסט זיך דערמאנען וועגן די פרוי, that would be a issue. דאי לא תימא הכי, טאמער דו גייסט נישט זאגן אזוי, דו גייסט זאגן אז ניין, any time דו האסט א קאלירטע קלייד אפילו א נייע, איז א פראבלעם, אנן מני לאשפורי היכי יהבינן, וויאזוי קענסטו געבן די קליידער צו די tailor to hem it, to sew it, צו פיקסן, לכאורה איז עס א פראבלעם, ס'זעט אויס ס'איז געווען מענער at that point וואס פלעגן נייען, הא קא מסתכל, ער קוקט אויף די קלייד בשעת די ארבעט, אויב אזוי זעסטו אז ס'איז נאר א פראבלעם ווען דו ווייסט מ'האט שוין אנגעטון, דו ווייסט ווער ס'האט עס געטראגן that's a issue. פרעגט די גמרא לטעמיך לויט וויאזוי דו זאגסט אז קוקן אויף א נייע קלייד, ווען ס'וואלט געווען אסור צו קוקן אויף א נייע קלייד וואלט א tailor נישט געמעגט נייען, אויב אזוי דאס הייסט איינער דאס איז זיין profession און מיט דעם אלעס וואלסטו געזאגט אז ס'וואלט געקענט זיין אסור. הא דאמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט אז מין במינו, איינער וואס האט א farm און ער האט קיען, ער האט bulls. און ס'איז נישטא קיין איסור כלאים, right? There's no issue, איז מותר להכניס כמכחול בשפופרת, קען ער physically אריינלייגן די אבר הזכר צו די נקבה and to have them mate. לכאורה וואלסטו געקענט פרעגן א קשיא, הא קא מסתכל, אונז האבן פריער געלערנט מ'טאר נישט קוקן בשעת מעשה, אויב אזוי, דא ווען ער טוט עס physically גייט ער דאך קוקן, it should be a problem, אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן דא איז עס מותר, ווייל בעבידתיה טריד, ער איז busy מיט זיין ארבעט קומט ער נישט צו צו קיין הרהור, אז דאס איז זיין דזשאב אלס א farmer wouldn't be a issue. הכא נמי, ווען מ'רעדט וועגן די tailor בעבידתיה טריד, האסט נישט קיין ראיה אז ס'איז מותר, ווייל קען זיין דווקא די tailor איז מותר דאס צו טון ווייל דאס איז זיין ארבעט קוקט ער נישט, די פוסקים ברענגען פאר דעם איז מותר פאר א דאקטער, יעדער איינער זאל פרעגן זיין רב, אבער א מאנ'ס פערזאן מעג זיין א פרוי דאק, אפילו א פרויען דאקטער, ווייל בעבידתיה טריד ער איז busy מיט די ארבעט קומט ער נישט צו צו קיין איסורים, again ס'איז דקות'דיגע זאכן, טאמער ס'נוגע זאל מען פרעגן א רב. אמר מר האבן געלערנט אויבן די ברייתא פון די סם וואס ליגט דארטן ביי די עק פון די שפיז פון די מלאך המוות, איז מען גיסט אריין אביסל poison, ממנו מת פון דעם גייט די מענטש שטארבן. נימא פליגא דאבוה דשמואל צו יענעם זאגן אז די ברייתא קריגט זיך מיט די טאטע פון שמואל, דאמר אבוה דשמואל, אמר לי מלאך המוות, ער האט געהאט א conversation מיט אים, כ'ווייס נישט ווי ער האט אים געטראפן, ביי א וואכנאכט צו ביי א ברית, אבער ער האט גערעדט מיט אים און ער האט אים געזאגט, אי לא דחיישינא ליקרא דבריותא, ווען נישט איך וואלט זיך געזארגט אביסל וועגן כבוד הבריות, הוה פרענא בית השחיטה כבהמה, וואלט איך אויפגעמאכט די בית השחיטה, in other words, וואלט איך separated די קנה און די ושט, און אזוי געהארגעט, געטון מיין דזשאב, אלא מאי, די reason פארוואס איך טו עס נישט, איז ווייל איך האב כבוד הבריות, ס'זאל נישט אויסזען אזוי בבזיון, ממילא טוט עס אויף א באהאלטענע אופן. אבער וואס זע איך? נישט דורך אריינגיסן poison, ס'איז דורך separate ן די קנה מיט די ושט. זאגט די גמרא ניין, דילמא קען זיין ההיא טיפא מכתחא להו לסמנין, די poison איז what's doing the job, און אלעס לאמיר עס רופן אז ס'וואלט געגאנגען אלס acid, ס'ברענט דורך די צוויי אברים, די צוויי arteries, און ממילא פאר דעם שטארבט עס, נישט קיין סתירה פון שמואל, דאס איז די וועג ווי אזוי די מלאך המוות שניידט עס. ממנו מסריח, מסייע ליה לרב חנינא בר כהנא, דאס איז א ראיה צו רב חנינא בר כהנא, דאמר רב חנינא בר כהנא, אמרי בי רב, מ'האט געשמועסט אין בית מדרש, הרוצה שלא יסריח מתו, אז זיין מת זאל נישט אנהייבן שמעקן נישט גוט, יהפכנו על פניו זאל ער עס flip ן אויף די אנדערע זייט, די פנים זאל זיין downwards, ממילא גייט עס נישט פארשימלט ווערן, גייט עס נישט שמעקן אזוי שטארק, פשוט לכאורה וואלט עס געמיינט אז די poison עט נישט ווערן אזוי saturated, ס'עט ארויסרינען א חלק, ס'עט נישט אריינגיין טיף אין די body, ממילא עט עס נישט ווערן פארשמעקט. אבער די יעבץ שרייבט right away, even though דאס ארבעט זייער פיין, but be careful, ווייל טאמער האלטסטו ביי א גוסס און you gonna flip אים, you gonna kill אים, און א גוסס איז מחייב. ער זאגט דיך נישט אז ס'איז מותר צו טון, ער זאגט דיך א מציאות. טאמער דו גייסט איבערדרייען א מענטש בשעת ער גוסס, קען זיין ס'גייט נישט שמעקן אזוי שטארק, אבער ס'איז נישט מותר צו טון. וויאזוי האט ער אים הרג'עט? איך נישט קיין אראבער, ער מאכט נישט אויף. Again, ער איז אפן יעצט, ווער? די מלאך המוות האט א straw, WiFi. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק ונשמרתם מכל דבר רע, זיי careful מכל דבר רע, וואס מיינט דאס? שלא יהרהר אדם ביום, טראכט נישט וועגן עבירות בייטאג, ויבא לידי טומאה בלילה, ער צוקומען צו הוצאת שכבת זרע לבטלה, ער צוקומען צו קרי, don't do that. וויאזוי לערנט מען עס ארויס? ווייל די פסוק גלייך נאכדעם שטייט כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, און מען רעדט דארטן די דינים פון בעל קרי און מען דארף זיך טובל'ען, so זאגט די ברייתא, היות ס'שטייט שמירת מדבר רע, גלייך נאכדעם שטייט די דינים פון א בעל קרי, be careful זאלסט נישט טראכטן פון בייטאג זאלסט נישט צוקומען צו א עבירה ביינאכט. אז די ראשונים שרייבן אז דאס איז א full fledged דרשה, so ממילא הרהורים ביי זאכן וואס זענען מעורר תאווה איז א איסור תורה, ס'איז נישט קיין דרבנן, ס'איז נישט קיין פרומעניש, ס'איז נישט קיין מידת חסידות, ס'איז א איסור תורה, א איסור דאורייתא, דארפסט טון preventative measures נישט צוצוקומען אין די הרהור, איך בין נישט אפגעהיטן דערין, מען ארבעט דערויף, it's a lifetime struggle, יעדע איינער דארף זיך מוטשען דערמיט, יעדע איינער האט די אישוס, אונז זעמער אלע נישט געמאכט פון rubber, אבער מען דארף זיך שטארקן, ס'איז א איסור תורה, טון וואס מען קען זיך צו שטארקן און יעדן טאג אביסל בעסער. מכאן פון דא לערנט מען ארויס אז א מענטש זאל נישט טראכטן וועגן א פרוי בייטאג צוצוקומען לידי טומאה בלילה. אמר ר' פנחס בן יאיר, די famous יסוד, די base, די foundation פון ספר מסילת ישרים, תורה מביאה לידי זהירות, די מהרש"א צבי יהודה האט מעורר געווען, מהרש"א איז זייער לאנג, זייער אגדות מהרש"א איז זייער שיין מאריך, אבער אונז לאמיר גיין, let's try as simple as possible. תורה מביאה לידי זהירות, תורה ווען מען לערנט תורה ברענגט עס צו מען זאל זיין אפגעהיטן פון עבירות, ווי אזוי? ס'האלט צוריק פון פון דורך צוויי וועגן, די עצם לערנען תורה שטארקט דעם מענטש ער זאל האבן א רצון צו היטן די מצוות, number two, ער וועט לערנען תורה וועט ער וויסן וואס איז אסור וואס איז נישט אסור, יא אונז האבן נישט געוואוסט אז דאס איז א איסור דאורייתא צו טראכטן, אבער דא זעהן מיר מען האט געלערנט תורה זעהן מיר אויס א נייע זאך, ס'איז אסור צו טראכטן, זהירות מביאה לידי זריזות, ס'גייט זיין מען זאל זיין מער careful אפצוהיטן פון עבירות, so זריזות איז א שמירה פון זאכן וואס דו ווייסט ס'קען קומען, preventative, א proactive מהלך זאלסט נישט צוקומען צו די, די זהירות איז preventing נאכדעם וואס דו האסט שוין די עבירה זאלסטו זיין מער careful, so זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות איז א מדריגה העכער פאר proactively זאלסט נישט צוקומען צו די עבירה. זריזות מביאה לידי נקיות, מען זאל זיין ריין פון א עבירה, נקיות מביאה לידי פרישות, ער האלט זיך צוריק אפילו פון זאכן וואס איז מותר, איז מחמיר ער זאל נישט צוקומען צו דעם, מפרשים זאגן ס'דא וואס זאגן אז ס'מיינט לגבי מניעה פון עסן פארשידענע זאכן אויב ס'איז שוין געווען א שאלה, האסט געפרעגט א רב א שאלה, א ערליכע איד האט געזאגט א שאלה איז טרייף, האסט געפרעגט איך וויל עס שוין נישט touch ן, so ער איז זיך פורש דערפון, ס'דא א חשש ער וויל עס נישט האבן, אנדערע זאגן אז ס'מיינט צו זאגן ער נעמט אן זאכן אלס א סייג, ער אסר'ט זיך פארשידענע מאכלים ער זאל נישט צוקומען צו קיין אנדערע איסורים פון אנדערע מאכלים וואס זענען אפיציעל אסור. פרישות מביא לידי טהרה, מען זאל זיין completely ריין פון א פון א עבירה, ער איז ריין, ער איז completely clean, דאס הייסט ס'איז א מדריגה העכער ווי נקיות, ריין אפילו ריין, אונז האבן געשמועסט די היט פון די חזון איש, יא די חזון איש האט געזאגט, מען האט געפרעגט וואס ער גייט אזא אלטע היט, זאגט ער ס'איז ציכטיג און ריין, ס'איז גראדע אלט, ס'איז ברוין, אבער ס'איז ריין, it's clean, so נקיות would be א מדריגה העכער פון דעם, spotless, לאמיר עס רופן כאילו א נייע היט. פרישות מביא לידי טהרה, טהרה מביא לידי חסידות, ס'ברענגט צו צו די צו חסידות, חסידות מביא לידי ענווה, חסידות גייט ברענגען צו ענווה, ענווה איז לכאו' א מענטש רעכנט זיך נישט בכלל, ער איז גארנישט בעסער ווי א צווייטער, ער איז completely בעסער פאר א צווייטער, ישמח משה האט א שמועס, וואס איז פשט אז משה רבינו איז געווען אדם מכל אדם, ער איז ער איז נישט געווען קיין נאר, ער האט געוואוסט אז ער איז די איינציגסטער וואס רעדט צו די אייבערשטער, גאנץ כלל ישראל האט נישט גערעדט צו די אייבערשטער, ווי אזוי איז שייך צו זאגן אויף אזא זאך פון ענווה, נאך מער, ס'איז די גמרא זאגט אז רבי יוסי האט געזאגט בשמת רבי בטלה ענווה, האט ער זיך אנגערופן, ניין, ס'איז נאך דא די עיקר ענוה, איך בין נאך אלץ דא, איז דען דא א גרעסערע גאות פון דעם? ניין, ס'איז נאך אלץ דא, ס'איז דא א גרויסע ענווים, אבער איך בין דער גרעסטער פון אלע, וויאזוי פארשטייט מען דאס? איז ער מסביר אז משה רבינו האט געוואוסט אז נאר ער האט גערעדט צו די אייבערשטער, רבי יוסי האט געוואוסט אז ער איז א חשוב'ער איד, ער איז נישט געווען קיין נאר. אלא מאי ער האט געהאלטן אז anybody מיט זיינע כשרונות וואלט געווען סאך בעסער, true די אייבערשטער chose me, but איך האב די כשרון, איך בין א musician, איך קען שפילן, יא, אבער anybody מיט א מיט א צווייטער מיט די מדריגה וואס וואלט געהאט די מעלות אין יראת שמים וואלט געווען אפילו אויף א העכערע מדריגה, איך האב עס ווייל די אייבערשטער האט עס מיר געגעבן, but א צווייטער וואלט געווען אפילו אויף א העכערע מדריגה, שייך ענווה אפילו ווען מען איז מכיר את מקומו. קדושה מביא לידי רוח הקודש, די שכינה רוהט אויף די מענטש, איינמאל מען האט א שכינה אויף זיך, רוח הקודש מביא לידי תחיית המתים, מען זאל אפילו קענען מחיה מתים זיין. וחסידות גדולה מכולן, חסידות איז די גרעסטע מעלה, וויאזוי זעט מען דאס? שנאמר שטייט אין פסוק, די אייבערשטער רעדט דארטן צו די נביא, אז דיברת בחזון, איך האב גערעדט מיט א נביא, לחסידיך, די chosen people וואס די אייבערשטער האט גע choose ט צו רעדן מיט זיי, שטייט נישט יראיו, שטייט נישט ענוויו, שטייט חסידיו, די חשובסטע, די העכסטע מדריגה איז חסידים. ופליגא דרבי יהושע בן לוי, די שיטה וואס האלט אז חסידות איז די העכסטע מדריגה איז אז מ'קריגט זיך מיט רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי ענווה גדולה מכולן, רבי יהושע בן לוי לערנט אז ענווה איז די highest level, שנאמר שטייט אין פסוק לגבי ישעיה הנביא, ער האט גערעדט וועגן דעם, מ'האט אים געשיקט פאר א message, ער זאל, א messenger, ער זאל איבערגעבן א message צו כלל ישראל און די אידן גייען געהאלפן ווערן, שטייט אין פסוק, רוח השם אלקים עלי, יען משח השם אותי, פארוואס האט די אייבערשטער מיך גע choose ן, לבשר ענווים, די העכסטע מדריגה, די העכסטע מדריגה אין כלל ישראל איז, ענווים, חסידים לא נאמר אלא ענווים, הא למדת לערנסט ארויס שענווה גדולה מכולן, אז ענווה איז די גרעסטע פון אלע, לכאורה קען מען ברענגען א ראיה צו רבי יהושע בן לוי, ווייל לאמיר טראכטן, משה רבינו איז געווען דער מושלם מכל האדם, דער חשובסטע איד אין כלל ישראל, אבער ווען דער אייבערשטער האט גע choose ט איך וויל אים אויסלויבן, איך וויל ווייזן ווי special ער איז, האט ער אנגעכאפט האיש משה העניו מאוד מכל האדם, the thing that he chose was די ענווה, זעהן מיר לכאורה אז ענווה איז די העכסטע מדריגה. געשטאנען אין די משנה, אין מוכרין להן, מ'טאר נישט פארקויפן צו א גוי ביימער וואס זענען מחובר לקרקע, אבער איינמאל ס'איז שוין אפגעשניטן מעגסטו יא. רבי יהודה איז געקומען מיט א נייע קולא, אז אפילו אז ער נעמט זיך אויס דו שרייבסט אין די קאנטראקט, מ'גייט עס אפשניידן, that's good enough. ס'פעלט נישט אויס שוין יעצט זיין אפגעשניטן, נאר דו גייסט עס אפשניידן איז שוין גענוג. די תנא קמא האט געהאלטן ניין, ס'דארף physically זיין separated from the ground, רבי יהודה האט געהאלטן ס'איז גענוג אז ס'איז דא א תנאי. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, מוכרין להן אילן על מנת לקוץ וקוצץ. מען קען פארקויפן א בוים וואס איז נאך אלץ connected אויב ער שרייבט זיך אויס א תנאי אז ער גייט עס אפשניידן און די גוי גייט עס אפשניידן right away, excuse me, מען האט נישט מורא אז ער גייט זיך פארזוימען און ממילא גייסטו עובר זיין אויף די תקנה, דברי רבי יהודה. רבי מאיר אומר, רבי מאיר זאגט ניין, אין מוכרין להן אלא קציצה, דו שנייד עס אפ און נאכדעם זאלסטו עס פארקויפן ווייל איך האב מורא אז טאמער ער גייט זיך פארשלעפן אביסל גייט ער עס לאזן און גייסט עובר זיין אויף די איסור. שחת, דאס איז די ביליגע תבואה, ס'איז נאכנישט געוואקסן קיין seeds, על מנת לגזוז וגוזז דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה אז שרייבסט אין די קאנטראקט ער גייט עס אפשניידן, that's good enough. רבי מאיר אומר, אין מוכרין להן אלא גזיזה, דו שנייד עס אפ, נאכדעם מעגסטו עס פארקויפן. קמה, דאס איז גאנצע תבואה, שוין fully ripened תבואה, על מנת לקצור וקוצר דברי רבי יהודה, רבי מאיר אומר, אין מוכרין אלא קצירה דווקא אפגעשניטן. האבן דא געהאט דריי מחלוקת'ן צווישן רבי מאיר און רבי יהודה. א זאך וואס איז connected, מען גייט עס אפשניידן, איז that good enough, אדער ס'דארף זיין physically אפגעשניטן. וצריכא מ'דארף האבן אלע דריי. פארוואס? דאי אשמעינן אילן, טאמער וואלט נאר געשטאנען לגבי די בוים וואלט איך געזאגט והא קאמר ר' מאיר, דווקא דא זאגט ר' מאיר מען טאר נישט פארקויפן ביז דו גייסט עס אפשניידן, פארוואס? כיוון לא פסיד, די בוים גייט נישט קאליע ווערן ווען ס'איז connected, אויב אזוי דארפסטו מורא האבן משי ליה אפשר גייט ער זיך פארזוימען, גייסט עובר זיין אויף כניעה בקרקע. אבל האי, די שחת, די קמה, די תבואה, דכי משי לה פסיד, גייסט לאזן ליגן דארטן צו לאנג גייט עס קאליע ווערן, אימא מודה ליה לרבי יהודה אז די גוי גייט עס נישט פארזוימען. פארזוימען, אויב אזוי זאל עס זיין מותר אפילו ס'איז יעצט connected, לאזט מיך די ברייתא הערן ניין אז מ'קריגט זיך אפילו אויף דעם אז ס'איז אסור. ואי אשמעינן בהני תרתי, ווען מ'וואלט נאר גערעדט לגבי א בוים און לגבי קמה, וואלט איך געזאגט דווקא דא האלט רבי יהודה אז ס'איז מותר פאר די גוי צו פארקויפן אפילו האסט נאכנישט אפגעשניטן, משום דלא ידיע שבחייהו, it's not so obvious, in other words ס'איז נישט אזוי קלאר אז דאס ליגן אויף די ground גייט עס מאכן בעסער, ווייל ס'איז זייער ס'איז נישט אזוי קלאר אז די שבח וואס גייט צוקומען ווען ס'ליגט אויף די ground, ווייל ס'איז מעגליך ס'וועט קאליע ווערן ס'גייט נישט בעסער ווערן, די בוים גייט טאקע בעסער ווערן אבער ס'איז א קליינע דבר מועט וויפיל בעסער ווערט שוין א בוים אין אפאר טעג, אויב אזוי דארפסטו נישט מורא האבן די גוי גייט עס פארלאזן דארטן און לאזן וואקסן עס עובר זיין אויף כניעה. אבל שחת ווען מ'זעט די די wild cheap grass דידיע שבחייהו ס'איז קלאר זעסט יעדן טאג ווי ס'ווערט בעסער און בעסער אימא מודה ליה לר' מאיר ס'זאל זיין אסור ווי לאנג ס'איז connected ווייל קען זיין ער גייט עס ער גייט עס לאזן אויף א לאנגע צייט האט די ברייתא געשריבן אז אפילו לגבי שחת דינגט זיך רבי יהודה מיט ר' מאיר און ער האלט ס'איז מותר צו פארקויפן מיט די condition אז ער גייט עס אפשניידן ווייל מ'דארף נישט מורא האבן קען זיין ער גייט זיך פארזוימען. ואי אשמעינן בהא, טאמער וואלט איך געשריבן די מחלוקת לגבי שחת אליינס, וואלט איך געזאגט בהא קאמר ר' מאיר, דווקא דא האט ר' מאיר געזאגט אז מ'טאר נישט פארקויפן קיין שחת וואס איז connected, ווייל יעדן טאג ווען ס'איז connected זעהן מיר אז ס'וואקסט, פארדעם איז עס אסור. אבל בהנך די בוים און די קמה, וואס נישטא אזא שבח ניכר, אימא מודה ליה לרבי יהודה אז ס'איז גענוג אז ער שרייבט די contract אז ער גייט עס אפשניידן, צריכא דארפסט האבן די מחלוקת ביי אלע דריי. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה. סאו אונז האבן געהאט דריי מחלוקת'ן צווישן ר' מאיר און רבי יהודה, ער גייט עס טון if that's good enough אדער נישט, אבער אלע ביי זאכן וואס זענען connected צו די ground. וואס וועט זיין בהמה על מנת לשחוט, דאס האבן מיר געלערנט, סתם אזוי א בהמה טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, צוויי גזירות אדער על מנת א גזירה אז קען זיין ער גייט צוקומען און עס בארגן אדער אדער דינגען און ממילא גייט ער ארבעטן א שבת גייסטו עובר זיין שביתת בהמתו, די צווייטע פראבלעם קען זיין ער גייט עס קויפן גלייך פאר די זמן און ס'וועט אריין ציען אין די זמן, ער גייט הערן ווי דער מענטש רעדט צו אים, דער אלטער בעל הבית, און ער גייט עובר זיין אויף איסור מלחמה אין שבת. אויב אזוי, אויב ער זאגט ער גייט עס שעכטן right away איז נישטא די אלע חששות. מאי, איז דא אויך די זעלבע מחלוקת? גייט רבי יהודה זאגן איך האב נישט מורא ער גייט זיך פארזוימען, ער וויל האבן דעם פלייש right away, ער דארף זיין steak היינט, אדער קען זיין מ'דארף יא חושש זיין אזוי ווי רבי מאיר. זאגט די גמרא, וואס איז די צוויי צדדים? קען זיין מ'קען מחלק זיין, התם לגבי מחובר לקרקע, טעמא מאי שרי רבי יהודה, פארוואס האט רבי יהודה געזאגט אז ס'איז מותר? דלאו ברשותיה קיימא, די זאכן וואס מען רעדט וועגן ליגט נישט אין די רשות פון די גוי, ס'ליגט ביי די איד, אויב אזוי ולא מצי משהי ליה, די איד גייט אים נישט האלא נעם דיין lawn mower און נעם care פון די גראז, אבל בהמה ווען ער גייט קויפן א בהמה ער גייט עס שעכטן, ווען מען קויפט א בהמה כיוון דברשותיה דעובד כוכבים קיימא ליגט עס שוין ביי די גוי, משהי לה דארפסטו יא מורא האבן אז ער גייט זיך פארזוימען, קען זיין רבי יהודה גייט מודה זיין ס'זאל זיין אסור, או דילמא לא שנא קען זיין ניין רבי יהודה איז יסודות'דיגע זאך, you sign a contract, he's gonna follow the rules, דארפסט נישט מורא האבן ממילא האט זיין מותר אויב ער געסיינט ער גייט עס שעכטן. תא שמע כ'וועל ברענגען א אפענע ברייתא, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, א בהמה על מנת לשחוט ושוחט, ער זאגט ער גייט עס שעכטן, ער שעכט עס, דברי רבי יהודה, it's not a problem, you can trust him, ער גייט עס שעכטן מארגן, that's good enough. ר' מאיר אומר, אין מוכרין לו, אלא שחיטה דווקא טאמער עס איז שוין געשאכטן, זעהן מיר קלאר, די מחלוקת צווישן ר' מאיר און רבי יהודה איז applicable די זעלבע וועג אויך ביי בהמה, נישט נאר לגבי connected תבואה און ביימער און שחת, נאר פונקט אזוי ביי בהמה, on that note, have a wonderful evening, and thank you for listening.